Dame i gospodo, draga Rajo, pozdravljava od srca Pajo. Jedan tip koji je pisao nekad aforizme, to je ono kratko, pa je pisao epigrame, evo recimo, nekad sam ih pisao za žiro račun, sad ih pišem na svoj račun. Prolazi vrijeme, ne ide vrijeme, prolaze dani, vrijeme juri, sve sam slični svojoj karikaturi. Kad ovaj tip od epigrama zine, ne vide se rijetki zubi, nego guste praznine. Možete pljesati, to mi ne smeta. Evo još na svoj račun jedne fore, više ne čitam Hemingwaya nego Starac i noćne more. Ali pišem ja i ozbiljnije. I veliki Matoš, prognanik svoje nacije, dok je Srba, bit će i Kroacije. U životu i u vinu davno nađoh pravac. Crven, bijeli, plavi, crveno, bijelo i plavac. Zapravo rekli su mi dvije pjesme, ovo nisu dvije pjesme, nego su bili epigrami. A prvo imam jednu pjesmu za koju sam razmišljao da vam pročitam, ali ne, ali pošto je tu blizu na Širokom brijegu, čitao sam i razumjeli su me, pa mislim da ćete me i vi razumjeti. Pjesma je kajkavska, usput ima unutra jedan glagol i onda mi je jedan velečasniji mi je rekao, veli, znate, vaša pjesma visi na Kaptolu još negdje, pa rekao, velečasnije, nije valjda ono jebem ti politiku, a veli, to smo malo zamrčkali. Pa sam ja onda kad sam bio na Širokom brijegu rekao, ovo gdje su oni malo zamrčkali, ja ću malo zamuckivat, a ono cijela dvorana ne treba, hoćemo original, pa evo onda i vama original. Negda se visoko letel, već zdanja se bez kril i noge su mi strli. I onda naš špil. Kak je tak je, i v partiji sam bil, još tomu 2 put, i onda naš špil. Bilo je i dobre kapljice, a najviše sam se žufkega pelina vžil, a dost toga sam i popušil. I onda naš špil. Sem štel ja njega, ali on mene zbil s kolačem za plojnke. I onda naš špil. Vun z te kože ne mreš, a kam bi se iskril? Jebem ti politiku. I onda naš špil. Sem nekda tak lepo senjal, kak letim sem snil, a snočka kače i svoj sprevod. I onda naš špil. Okoli glave se španceraju kak kolo od vil, lepi beli mišeki. I onda naš špil. Ciroš jastreb z oštrim klunom u meni je gnezdo svil, njem bi ventro kluca jetru. I onda naš špil. Sam Bog zna koliko sam toga v use zlil, a doktor mi ne da piti. I onda naš špil. Samog sebe znotra ždarem, a dobil sem 5 kil. Viš kak z litre kila zide. I onda naš špil. Velijo da puno pijem, od snočka sem ni niš spil, a duša je na vej žežna. I onda naš špil. Vražu mater naš špil. Ovo sve razumjeli, nadam se da ćete ovu šu razumjeti. Imao sam tu čast, došli smo u tovarnik Matošev i kad smo promijenili tamo ono sve što je bilo, onda su mene zamolili da odrecitiram jednu pjesmu koju sam napisao prvo za odrasle, pa sam je našao u početnici jednoj, pa sam je onda stavio u svoje izabrane pjesme i za odraslu djecu i za djetinjaste odrasle. Zaplakao sam hrvatski progovorio, govorim hrvatski,
šapćem hrvatski, šutim hrvatski. Sanjam na hrvatskom i na javi sanjam hrvatski. Volim na hrvatskom, volim hrvatski. Pišem hrvatski. Kad ne pišem hrvatski, sve mi je na hrvatskom, hrvatski mi je sve.